سبب يوتيوب كانت ترولو دارا جايمة بيمي ولا ميك يوبا لايفز. يس مي ولا ميك يوبا لايفز. هكسيمه paar minutit varem. Paar minutit varem, sest et meil on külm. Ootamatult tuli sügis oma jahedate ilmadega. Ootamatult tuli ta koos igasuguste viirusnakustega nagu alati, sest kui siin kuulad inimesi ja vaatad, mis toimub, ma ise sen ka vist natukene pihta, aga ei tea, kas see terve olemise salvi puustimine oli juba kuskilt alateadvuses või minu mikrobioom juba hoiatas mind ette ära, et vaja vingemat kraami teha. Aga meil on siis täna sellised teemad. Me räägime detoksist, me räägime immuunsusest, me räägime igasuguseid asju veel natuke, mis meil siin jooksvalt sisse tulid. Ja Nellil oli üks väga tähtis teadaanne selle kohustusliku kuulamise kohta. Ja see, mis me täna räägime, tuleb kohustuslik kõigile, kes on kindlasti 1+1 või kes soovivad 1+1 olla või kes meiega laagrites käivad või kellel on mingi tervisemured, et me räägime Riinaga teatud asjadest laivides või üldse kuskil ja tulevad samad küsimused, aga me oleme seda juba rääkinud ära. Et täna teeme sellise hästi konkreetse kokkuvõtliku laivi. Ja et see video jääbki selliseks, et kui keegi küsib veel üle informatsioone, siis ma saadan seda video uuesti vaatama. Suuname kohe YouTube'i sellepärast, et muide kõik päevakajad, mis me oleme teinud, on siis ilusti sinna YouTube'i kanalis ära kogutud. Panen jälle siia linki ka juurde. Nii et vaata nad üle. Me teine kord küll kukkume heietama, aga teate, mis on meie formaat. Me teeme selle formaatiga, mida ei seda. Ja kordamine on tarkusema. Ja kordamine on tarkusema. Et Riina juba siin viitas selle uuele tervisesalvile, et mina sain seda eile proovida. Mina proovisin muidugi selles kohas, kus ma pildiga tegin, aga just sellepärast, et tõmmata ennast nii-öelda sirgeks. Ja eks ka neljapäevases Tartu saunas oleks on näha, keda vaja sirgeks seal tõmmata. Ja mis ma tahan öelda, kes on kõik Tartu kandi rahvas ja teil on... Ja mitte ainult Tartus, pärast, et Tallinnast saab väga lihtsasti Tartusse ka rongiga tulla tegelikult. Ja täpselt nii, et tulge sinna, et saate nii-öelda silmas silma rääkida oma probleemidele, et ma palusin tegelikult Riinal ka sellest täna rääkida, et jah, et ma suudan ju teatud kohani viia inimese läbi meedia suheldes või läbi telefoni suheldes ole. Aga mingi hetk on reaalselt vaja mul siin katsuda, ütleme niimoodi, ja näha. Ja ma ei saa anda vastuseid, kui sa ei tule minu juurde või ma ei näe sind. Et sellepärast me Riinaga nii palju erinevaid laagreid ja sündmiseid ja teeme, kogusaamisi. Ja täpselt nii. Ja et te ootate, paljud ootavad ta Tammetõrule ja et Tammetõru tulebki nüüd kuu aja pärast uuesti. Et, aga... Teil on võimalus praegu ka käia, aga seal Tammetõrul ei ole midagi muud, et on okei, see üks ühele tats ja seal tõesti teeme asju teismoodi, aga ka nendes väikestes saunades, mis me otsustasime, et teeme üle Eesti tegelikult, seal on samamoodi see personaalne tats olemas. Ja need on tõesti väikesed, niisugused 8-9 inimest grupikesed, et saab kõik ära kuulata ja tõesti ma siin liitun või toetan Nelli välja öeldud, et aga tulge kohale, sellepärast, et te ju saadate Nellile kirju, te saadate ka mulle kirju, siis te olete pahased, et ma ei vasta teile. Aga või siin... tulevad need vastused, mis ei ja, meeldi. Aga või siis tulevad need vastused, mis teile ei meeldi. Kuule, anna mulle see link või anna mulle too, mida ma peale võtan, mis ma peale määrin. Ja mina sellistele asjadele ei vasta. Kui te pinda käite, siis te saate väga sita vastuse minu käest. Et ma ei saa siin aidata, kui ma ei ole siin näinud. Ja mis on kõige tähtsam tegelikult, kui meil ei ole aega Riinaga nii-öelda teiega kohtuda, kui juhtub nii, et meil ei ole aega, meil on üritused ära tehtud, te ei ole sinna tulnud ütlete, aga nüüd ma tahaks aega saada, aga puht füüsiliselt, meil on praegu üritused iga paari nädal tagant, mis tähendab seda, et me seal sees valmistume selleks. Minul on veel eraldi kliendid, aga kui sa oled timbeldaja, aga me oleme siin saatnud Igor juurde ja Igor ütleb alati, palun tule näiteks nädala pärast tagasi või palun tule kahe nädala pärast või anna teada tagasi side. Aga kui sa neid ei tee ja küsid meie käest vastuseid, miks on niimoodi juhtunud või näinud, aga Igor on annud juba sisendi, aga siis mis meie saame teha? Kui sa pole Igor juures jätkanud käimist, siis meie ei saa siin aidata.
ma võtaks selle sinu programmi koha korraks kokku, et Neili teeb siis seda üliuhket 1+1, kus inimesed oma kehavormi muudavad. Ja üsna tihti, noh, me vahest ikka ka ju teeme töö, paneme selleks nimeks töökoosolekud. Minu tavaliselt jää siin esmaspäeval sellised töökoosolekud. Kus Neili küsib ka kokkuvõtvalt mitte nii, et oi tead, nüüd näed, Tiina tegi nii või seal, ma ei tea, Miina tegi nii on ju, või Liina tegi nii. Ei, me võtame nagu situatsioonid, me võtame seisundid ja siis ma nagu aitan Neilil natukene nendes... Ja, lahendusi leida. Sest mina tulen küsimusega ja ma räägin Riinal ära, mul on selline mõte, selline lahendus. Ma räägin, ta on nagu minu õppejõud, eks ole, biokeemia õppejõud. Mina räägin talle ära, et mis on minu arvamus ja tema siis, Riina ehk annab mulle tagasi, et kas on nii, mida muuta ja kuidas edasi minna. See ei ole nii, et mina oma peakesega vaid mõtlen, vaid meil on Riinaga kogu aeg analüüs ja arutelu. Ehk me tõmbame ka päris lahti need keissid. Ja võt see koht, mis ma tahtsin öelda. Ja siis inimene ütleb, et näed, aga minu sõbranna võttis 1,5 kilo alla või ma ei tea, sa 7 kilo alla. Aga minule see programm ei ole mitte midagi andnud, on ju. Aga mida sa sellest programmist tegid? See, et sa programmi tulid, see ei võta ju veel ei kilosid ega seal mingisugused muid seisundeid maha. See on juba hea, et sa tulid. Aga seal on vaja teha ka 1,2. Ja võt siis, kui ma noh, neli on minu käest küsinud, siis ma... Täpsust on alati, et aga mis oli tegevuskava, mis inimene nagu korrektsiooniks ette võttis, no siis tuli välja, et ma ei tea, soodati. Et see oli praegu paha nali. Et tegelikult on, mis ma tahan öelda, et kui te olete ise enda vastu ausad, siis on ka tulemused. Aga kui te ise enda vastu ausad ei ole, siis ei ole tulemusi, siis mina kordan veel kord. Ma õpetan teid analüüsima vastavalt selle datale, mida teie ise endaga teete. Sellepärast ma palungi, et iga hommikul kaalute ennast. Sellepärast, kui eile õhtul sõid midagi jama, siis ongi nii. Kui eile õhtul tegid seda jama, siis on nii. Aga kui sa oled korrapärases, nii-öelda oma seda taatate kõik asju ilusti täidad, siis tee kas või Excel ja Excelis on nii hea, sa saad kohe panna klik. Ja ta teeb sulle tulpdiagrammi. Sa näed ilusti seda tendentsi, kuidas sa käid. Kas käib nii või käib nii. Ja näiteks need novembris, ma korras hüppan, et me tuleme pärast selle, et novembris meil on väga kiht laager. Ja see on koolituslaager. Ja, ja need kliendid kõik, kes mul on 1+1 lüüpi probleemidega, see ei tähenda seda, et sa oled +100 kilo või +90 kilo. Sa võid ka olla 70 kilona, aga sul on jalgade lüüpi probleem. Ja kui sina käid saunas, ütled järgmine päev, aga miks mul kaal ei lange? Võt sellepärast ei lange, et sul on kehas põletik, nii, vesi jääb kinni seal saunas, nüüd 24 tundi ootame, et siis vaadata, mis see kaal on, siis läheb see vesi välja. Ja ärge küsige, et miks nii on. Vastus on, kui sul on lüüpi probleem, siis on teispidi. Kui on sapi probleem, siis on teispidi. Ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Aga me sellest sapist ja detoksist kohe hakkame rääkima ka. Aga hakka minna. Aga sul jäi enne üks juht pooleli, sa ütlesid, et sa tuled selle juurde tagasi. Jaa. Mis igales ei olnud. Aga meil tuleb kõik, tuleb jooksvalt. Aga ta tuleb siis pärast, nii et öösõnaga ma tulengi, võtan sinu sõnajärje korraks üle, on ju. Kirjutage küsimusi. Võt, täna võiks kirjutada. Aga täna teeme küsimustega, tõepoolest. Teil on harukordne võimalus, täna me tõesti vastame teie küsimustel, on ju. Tavaliselt me seda ju ei tee. Jah. Ei tee. Aga täna tunne. Jah, täna on teistmoodi. Nii et ma tulen ikkagi selle juurde tagasi, et sina said ära proovida seda uut tervisesalvi saunas, sina tegid seda teadlikult, mina pidin seda eile tegema sund korras, sest mingi hetk tulid külmavärinud, mingi hetk tuli siukene nõrk olek ja siis ma sain aru, et asja ei ole okei, asja pole kohe üldse okei ja mõel tehtud, siis sai ennast kokku määrida selle uue ehk siis boostitud tervisesalviga, ma kohe räägin, lõpupoole tegelikult räägin, mis seal sees on, loosime ka, kes siin üks inimene arvas ära, mis seal sees on, aga tegelikult seal on kolm nagu täiendavad komponenti. Ja 5 minuti pärast hakkas see asi juba niimoodi tööle, et mul oligi blackout ja 12 tundi und ja näete, täna ma olen siin teiega rääkimas, küll natukene nõrkus on, see on okei, see käibki peale sukest protsessi, see on täiesti normaalne, aga ma olen adekvaat, ma kõnnin, mul on ainult natukene jahe, aga
tuli välja , et siin lihtsalt ongi jahe et ma toon enda keha pealt näite , miks ma seda tegin , et ma enne konsulteerisin Riinaga ja ütlesin talle , et ma teen selle sauna . Et siin meil oli ju tegelikult nädal aega tagasi oli saun , laager oli Mokos ja keha kõrbes läbi mul ja selle tulemusena mitte midagi ei juhtunud , vaid läksin kogu aeg paiste veel rohkem . ma ütlesin Riinale , tead Riina , mul on tegelikult nagu siiamaani , et ma tean , et see salv on olemas , et see on nagu ohtlik teha , aga ma teen . ja ma võin öelda , et 1,9 kilo olin täna hommikul väiksem kaalult . ma lihtsalt urineerisin ja urineerisin ja urineerisin , see oli hullumeelne , aga miks me teemegi selliseid ekstreemseid asju alguses saunades inimestele ja siis me ütleme , et okei , sina võid kodus proovida , sest sinule see sobis , sest meil on kaks sellist ekstra tšomneid toodet , noh tugevat jah , on kasetõrv ja on nüüd see pluss tervisesalv või üldse tervisesalv , et seda tervisesalvi ma teen nüüd neljapäeval mudasaunas , et vaatame , kuidas ta mõjub sinu peal . aga näiteks kasetõrvaga , et ja et me toetame lüfisüsteemi saunas , aga kui sul puuduvad mandlid , ma nüüd räägin ühe kliendi näitel , näiteks tal puuduvad mandlid , alguses ma seda ei teadnud või oli öelnud , aga mul ei olnud see info salvestunud . ja pärast kasetõrvaga saunas käis , ütles Nelli , midagi on jama . kael hakkab kihelema täiega onju . kurat küll , ma mõtlesin , kas toit on sama , on see , siin äkki on info , okei , vaatame edasi , äkki on sõnad , ei tea , käis uuesti , mõtlesin . Pole loogiline , siis mõtlesin , okei , lümf on ju , rääkisin Riinaga , Riina tõi põrna , ma tõin need ja kragma , mõtlesin , kas sul pole mandleid , ta ütles , pole mandleid , aga mandlid on lümfisüsteemi ühe filter. Ja nüüd hakkab see liikuma ja mis juhtub , tuleb see jama siia ja läheb täpiliseks ja hakkadki ja niimoodi kihel ja ta rõve kihelus , ma tean , et see kihelus on rõve , jälle novembris on meil Anneli Habonen on Pärnus , tema täiesti võtab lümfisüsteemi juppideks ja räägimegi sellest , kui sul on üks asi puudu , mis siis juhtub , kui teine asi on puudu , mis siis juhtub , et see , kui meil on kõik asjad tegelikult keha juures vajalikud , ütleme niimoodi . no siia vist sobib sisse tuua , ta on küll ühe teise koha näide onju , näiteks looduses on niimoodi , et põtradel üleüldse ei ole sapipõid , noh lihtsalt ei ole  aga loodus on niimoodi kavalasti käitunud , et ta on õpetanud siis põtradele geneetilisel tasandil või kuidas seda nimetada , et nemad peavad siis noori haabade või noh , neid noh , ühesõnaga noori haabust sööma . miks ? aga sellepärast , et nad on kreeftised , täpselt . ja mida teeb põdra sisikond , kui ta saab seda kreeftist , õige tema maks priitsibki seda sappi välja , siit moraal  selleks , et kontrollida , et see võsa seal üle ei võsastuks , on ju , ehk siis seda populatsiooni , haabade populatsiooni kontrollida , tegi loodus siukse triki , et jättis põdrad sapipõiest ilma , põder elab väga hästi , lihtsalt ta teab , et ta peab aeg-ajalt käima siis neid mugimas on ju , see kõik toimib ehk siis ei ole see , et kui meil on nüüd mingi asi ära lõigatud on ju või mingi asi noh , ei funktsioneeri , on ju , et mina ütleks ka , et ärge kunagi kiirustage midagi küljest ära lõikama , sest isegi tänapäeva kirurgid ütlevad , et kas te teate , milline on kõige parem operatsioon ? Ära jäänud või ? täpselt , ära jäänud ehk see , millest oli võimalik mööda minna , ehk see , mida oli võimalik ära jätta , mitte siis mingitel tervislikel põhjustel , vaid et vajadus nagu langes ära , et alati me saame keha ju korda teha , võtab aega , ei ole nii , et sa käid ükskord Igori juures ja ükskord Nelli saunas ja ükskord ma ei tea , minu vastuvõtul , ei see nii ei tööta , see on pikk teekond , aga me anname sulle tööriistad , jällegi ma ütlen , et novembri koolitus , see on veel kohti , tule õpi need tööriistad endale selgeks , sa ei pea kohe minema , ma ei tea , seal spaaterapeutiks tööle , aga tee vähemalt enda jaoks need asjad selgeks , et noh , kui siiamaani ei ole õnnestunud teha , ma muidu olen kogu aeg mõelnud , aga miks meil nagu koolides seda lümfi ja siis kogu seda sapisüsteemi ja diafragmat ei seletata . et isegi Tartu Ülikoolis , kui me võtsime sinuga seda inimkeha abc-d , siis mul olid ka kõrged ootused , oo nüüd tüübid räägivad mulle ka siis ilusasti ära , kuhu nemad on jõudnud selle sapi ja maksa noh , ja kogu selle diafragmaga , no see oli ikka seal , no kukub igale onju , see selleks , hea küll . aga ma kommenteerin Merlini ja Pille ära , et Merlin , palju õnne sulle , sul on sünna
pani enne ka Alice Merlin jah. Et selles mõttes, et teil ei ole mandeid, aga vaadake, teie ei ole nagu ruukid ka, et me oleme teie keha juba päris pikalt toetanud ja puhastanud ja te olete ise, aga need isikud, kes alles hakkavad ja saavad kohe seda kasetõrva proovida, nendel kohe lööb. Sellepärast keha on veel puhastamata, ei ole harjutud jooma veel smoothit, ei ole harjutud jooma musta kümneüli, et kõike siin kehas on liiga palju veel. Sellepärast. Aga lähmegi siis äkki selle detoksi teema juurde, et me lubasime siis täna tõesti detoksist ja immuunsust rääkida. Jah, sa vasta palun Kadrile. Kadrit mäletad, ta käis meil Pärnu saunas. Hammaste välja tõmbamine ka mõjub. Jah, otseselt. Ikka. Tegelikult kui me... Aga tead sa, Kadri praegu kuul ära juttu, on ju, mis me räägime, on ju, ja tuleta pärast siis meelde, et ma tuleks nende hammaste juurde korra tagasi, on ju, siis suu õne mikrobiomi juurde. Suu hügieen, jah. Okei, aga alustame siis detoksist, ehk keha puhastusest ja jällegi ei väsi kordamast, kas te teate, mis puhastab sinu keha kõige paremini? Teeme suure ringi küsimuse, kes ära arvab, siis ma ei tea, ma mõtlen veel mingi auhinna välja. Sul on ladu igast. Ladu igast asjade. Võin isegi mingi väga hea personaalse kingituse teha, aga jumala pärast vastake nüüd palun kas või keegigi see õige küsimus ära, mis on meie keha kõige vingem detoks vahend üldse. Nii, meil on vesi. Meil on uni. Vastake, ei ole õigeidega, ei ole valesi vastuseid. Aga ma rõhutan meil kord kõige tähtsam detoks ehk puhastusvahend, millega meie keha ennast... Nii, Kadri, mõtle veel. Meie natukene mõtte. Veel. Ja. Mõtle maksast natukene üks samm edasi. Psühhosomaatia. Is on siret tubli, aga ma küsisin hästi konkreetset asja. Kadri Kriis, mõtle maksast üks samm natukene, võtta tema Piret Kümmel vastas ära, see on sapp. Aitäh, Piret, kirjutad mulle pärast, ma teen sulle mingi personaalse kingituse. Tubli Piret, vähemalt üks minu õpilastest, kes nagu vastas selle kohe õigesti ära. Täpselt nii, meie keha kõige vingem puhastusvahend on sapp. Miks? Aga sellepärast, et seal on sihukene kontsentratsioon kõikidest desinfitseerivatest, emulgeerivatest ja muudest sellistest, noh, paneme siis üliaktiivsetest ainetest, et kui meie maks ei produtseeri sappi ja see sapp ei jõua sinna, kuhu ta jõudma peab, siis tegelikult ongi kõik pahasti. Viirused, nakkused, ussimunad, ülesöötud rasvad, ma ei tea, mis veel ühesõnaga. Sapp on see, mis on meie immuunsüsteemi põhialus, sapp on see, mis meil on seedesüsteemi põhialus, sapp on see, mis meil absoluutselt enamus parasiite seal kehast välja ajab, kui mitte nüüd kõik tüübid on ju. Ja nüüd ongi küsimus, et ega sinu maks toodab seda sappi anyway. Küs on selles ja nüüd ma näitan ära, miks siia tuleb nüüd appi sukkene mõiste nagu diafragma. See diafragma on umbes siin, kus on ka sinu sapipõis. Ja nüüd, kui see diafragma on kinni, ehk ta on spasmeerund ja siin ei toimu mitte midagi ja oletame, et ta on veel näiteks, no näiteks sapi kinni vajutanud. Ja seal veel tekis selline sapi, sapi teede selline, noh, ma ei tea, väänlemine või pooleks murdumine, mida iganes, ühesõnaga. Et kui sul see sapi ära pool maksast on takistatud, selle tõttu, et sul on diafragma spasm, see on esimene asi, mis mõjutab seda ära poolu, siis sa võid mida iganes teha, seal on, ma ei tea, paned kaks sotti magama, ostad need udupeened detoks vahendid. Ma ei tea, sööd kulda, sööd karda, mida iganes, ei tööta, lihtsalt ei tööta, sellepärast, et see äravool on kinni. Inimese keha tegelikult on üks, ma ei tea, paneme see, klappide süsteem. Meil on igal pool mingid klapid, meil on igal pool mingid ülekande jaamad, ühesõnaga sõike nagu torustike ja klappide süsteem. Ja võt nüüd ongi see koht, et kui see kõige suurem klapp on kinni, ehk ta on spasmeerund ja ta on enamustel spasmeerund vähemalt, noh, me tegime ühes Pärnu saunas kuidagi spontaanselt läks diafragma avamiseks, no ühel inimesele ma ainult ütlesin, kuule, sul on kõik hästi. Ja me teeme seda nüüd neljapäeval Tartu saunas ka. Oh, kindlasti. Ja. Et miks ma seda rinnat palusin on sellepärast, et tõesti, et lüüfi üks osa on, eks ole, diafragmasi.
ja see läheb kinni ka siis, kui ongi see pingeelos ja halvad mõtted ja selline sapiline eluviis ja kõik, see on kinni. Ja seda me, Igor näitab laagris ja et kuidas mingi teatud võttega No saab vabaks, saab, aga aga see on, see ei ole see. jaa, see ei ole päris nii, et umbes, et nüüd ma ühe korra käisin Igori laual või ma teen regulaarselt seda, ma ei tea, seal diafragma vabastamist. Esiteks, halb uudis on see, et sa ei saa seda ise teha. Jah. See on halb uudis. Hea uudis on see, et sa saad midagigi selleks ära teha, et ta sul kinni ei jookse. Ja mina olen siin alati öelnud ka, et stress management, ehk see stressiga hakkama saamine ja muide, kas te teate, kust meil enamus stressi tuleb? Vastake, Lapsepõlvest, hea küll, vastame selle ära. Lapsepõlvest. väljaspoolt. Jaa, aga see ongi see, et asi pole mitte stressis, vaid asi on selles, kuidas me sellesse stressi suhtume. Ja kes nüüd kuulas minust ATH-loengut, siis ma rääkisin teile, et lastel domineerib, lastel ongi ainult katastroofiline mõtteviis. Katastroofiline mõtteviis, see tähendab seda, et tal on kõik stress. Aga see on okei, sellepärast, et lapsel ei ole kriitilist mõtlemist. Ei saa olla kriitiline mõtlemine ja katastroofiline mõtlemine ühel ajal. Ja kui ma lõpetasin selle loengu väga hea üleskutsega, et üks suurim asi, mida sa saad enda jaoks ära teha, on näiteks proovida suureks kasvada. No ma mõtlen vähekene täiskasvanumaks saada. Et tulla välja sellest katastroofilisest mõtlemisest ja arendada, ehk siis õppida juurde kriitilist mõtlemist. Ja sa saad mida teha õigel, sa saad sublimeerida erinevaid stresse. Eestikeelne sõna võiks olla sublimatsioon. No ühesõnaga, Seguda. võtad need sisendid, mis sul olid, vaatad neile kriitilise pilguga otsa ja teed nendest uue asja, sellepärast et see kõik oli ju Segad ühe energia. kemüse. Segad hoopis teise kemüüse, aga seda saab teha ainult siis, kui sul seesmised mõttemustrid on ka muutunud. Ehk siis, vot Nelli puudutas väga hästi seda kohta, et aga kui pea on ka veel toksilisi mustreid täis, on ju, siis ausalt öeldes meie sisikonnal, ehk siis meie soolestikul, tema adopteerub sellega, mis sul on siin. Siin praegu on Ja. päris huvitav, et siin on mul üks lause ja paberi peale kirjutatud, mis ma tahtsin Riinaga siin täna rääkida ka. Ja see üks isik meil Moko saunas pani mõtlema mind selle peale rohkem, et jah, ma olen teadlik, sest aga pani mõtlema mind rohkem. Ja ta praegu kirjutas mulle Messengeri ka, et ta teab küll, kes ta on. Ühesõnaga, tegelikult, mis on need toksilised mõtted just, kui meil on lapsed, siis lapsed käivad kus? Lasteaias tavaliselt, on ju. No mõni käib koolis ka. Ja pärast lähevad kooli, kõigepealt käivad kas lasteaias või kodus. Aga kui seal on toksiline keskkond, kasvatajad on toksilised, nad ei ole rahul ei enda eluga, siis lapsed on sellised, siis nad karjuvad laste peale, siis süsteem on selline, palgad on väiksed, kõik iganes. Ja laps on seal lasteaias terve aja siukses nagu keskkonnas, mida võid Ussipesa. noaga lõigata. Õhk on nii paks. Ussipesa. Ta läheb kooli, on õpetajad väsinud juba jälle, karjuvad laste peale, lapsed on stressis, närvis, jälle. Järgmised toksilised mõtted, süsteem jälle läheb rohkem täis. Ja nüüd õhtuti, kui laps tuleb lasteaiast koju või tuleb koolist koju, tahab oma emakese tähelepanu, kes ei ole võib-olla veel nii toksiline või on selline rõõmsameelne, ta tahaks seda rõõmsat faili saada. Ja ta Aga ei ema saa. toob difuuseri. Ema toob difuuseri, mitte oma aega. Ja nädalavahetusel ütleb, no emme on väsinud. Töönädal oli pikk. Mis juhtub? Laps ei saagi teilt seda Kvaliteetset tähelepanu. ja mis talle jääb, jääbki talle see halb lasteaia ja halb kooli tähelepanu ja mõtteviis. Ja siis te kirjutategi, aga mida ma pean tegema, et mu laps käitub selliselt, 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 selliselt. Et mu laps ei taha kooli minna, ta ei taha seda teha, seda. Kuulab ära ATH loengu, sest seal oli mul ilusasti teile ära öeldud kogu see käitumisjuhend, ehk siis tegevusjuhend, mida tuleb teha. Kasvada ise suureks, laps läbi peegelneuronite süsteemi, matkib selle ilusa ja hea kõik ära. Annad lapsele sitta käitumist ja sittu mustreid, on ju, saad sitad mustreid.
annad lapsele häid mustreid ja noh , ütleme siis selliseid positiivseid asju , võtab positiivsed üle . nii on , peegelneuronid ei ole mitte keegi veel ära muutnud , ükski valitsuse kord ega ükski poliitiline olukord riigis . nii on , aga äkki sa vastad Anne kirjale ära ? ja , Anne kirjale tõesti , ma juba ennem märkasin ka , aitäh Anne sulle selle eest , on ju , et sa kirjutasid , et kui sapp töötab ajutiselt halvasti , kas siis jääbki viirus haigustesse ? vot , täpselt nii , meie esimene immuunsuse noh , ütleme siis level number üks , muidugi on uni tähtis , muidugi on vesi tähtis , aga vot nii nagu sai öeldud , sapi peale vool ja sapi just nimelt see nagu puhastustulevärk on ju , mis käib sellest kraamist üle , mida me endale A sisse hingame , B sisse joome , C sisse sööme , on ju , et tema käib sellest kõigest üle . mis te arvate , et kuhu jõuab meie see sisse hingatud õhk , kopsu või vereringe , muide teate , kui palju maks lüpsab verd läbi ühes ööpäevas ? 2000 liitrit . 2000 liitrit , miks ta seda teeb , aga sellepärast , et tema kõrvaltehas on sapp ja sapp saab kõik need asjad ära elimineerida , mis vereringe on maksa sisse toonud . mõistate , et vot nüüd ongi see koht , et sinu esimene detoksi aste , sinu esimene immuunsuse tugevdamise aste ei ole mitte purkide viisi C-vitamiini või ma ei tea seal mingisugust , issand , mida kõike on minu käest küsitud , et aga kas ma võin sapi toetamiseks juua seal mingeid teesid ja ma ei tea seal mingite firmade seda noh , neid toidulisandite kombosid ja nii edasi . ei , sapi tööd aitab sul ainult diafragma lõõgastus korda saada . juhul kui seal muidugi ei ole juba teisi probleeme , see on ka põhjus , miks me ütleme inimestele , ole hea , käi ultrahelis ära , sest kui seal on juba sellised vot siuksed nagu sõlme läinud asjad ja noh , seda nimetatakse vist minu arust ühesõnaga vahet ei ole , kuidas seda nimetatakse , ma ei hakka praegu neid termineid siin kasutama , aga point on selles , et ka neid saab lahti , lihtsalt aega läheb rohkem . ja et Sirje , sinu vastus , et kuidas tunne neid sapp ei tööta korralikult , sinule Riina minu meelest tegi diafragma lahti , et sa seda tunnet saanud tunda , mis tähendab , kui siit läheb lahti , aga noh , kui sapp ei tööta , et tegelikult mina oskan juba katsuda , kui on siin probleem , eks ole , Igor teebki seda aga väga hästi saab aru see , et kui näiteks hommikul on süda paha , kui hambaid pesed , sihuke nagu oleks rase oleks või teatud toitu sa ei suuda vastu võtta või et teatud toitu sööd ja kohe on hommikul sihuke möh olla , et juba sealt saad aru . no aga teine asi , seal on tegelikult ridamisi asju , no kasvõi see , et oi , mul on vitamiinipuudus , mul on rauapuudus , mul on aneemia , mul on need ja mul on mingid puudused on ju , siis tegelikult enamus asju , mis me saame , no näiteks rasvlahustuvad vitamiinid , kui sapp ei tööta , siis me neid ei saagi , lihtsalt ei saa . Sest me ei saa seda head rasva kehale , ütleme niimoodi . ja , aga meil on vaja ka toimivat sappi , muide ühe hea triki võite proovimiseks ära teha . ma tean , et paljud , kes on ostnud Nelli käest meie seda mustaküümne õli on ju , ütlevad , et ma ei saa seda juua , mul hakkab vastu , sul ei tööta sapp . see on tõesti selline ja siis ma sunnin neid jooma , et aga siis jookki ja nii kaua jood , kui saabki ja kui ei saa , siis ongi see . siis tuled Igori lauale ja proovime hakata asju lahti arutama , on ju , veel parem , nagu ma ütlesin , käi ultrahelis ära , vaatame , kas seal on äkki mingeid patoloogilisi mingeid teemasid , kas on mingi juba noh , vot sealt tulevadki need sapikivid ja sapi , ma ei tea , liivad või kuidas neid seal veel nimetatakse , et selle kõige saab ilusasti lahti ja ilusasti voolama , sest et sapp ongi selleks loodud , et ta kogu aeg uueneb . ja järgmine samm , millest sai räägitud  aga selleks , et sul kogu aeg keha toodaks uut sappi , mitte ei tõmbaks tagasi vana ja ära töötanud keha , on väga säästlik , ta ei hakka tootma uut sappi , kui vana pole kehast välja viidud . ja siin tulevad kiudained , jälle seesama mikrobiomi lugu . Et kui ära töötanud sappi , mis on võib-olla natuke , ma ei tea , seal viiruse korjuseid täis ja nii edasi , kui seda kehast välja ei viida , siis on jälle poolik lahendus , siis on jälle poolik lahendus . tehes poolikuid asju , saad väike poolikud lahendused . ja seal tuleb jälle vaadata seda kohta on ju , et okei , on ju , no me laagris näitasime ära , kui palju on 35 grammi kiudainet on ju , kui päris muljetavaldav kogus , siis inimesed nagu oi , ma ei viitsi . aga teate , mis ma ütlen selle kohta , siis ärge viitsige , ega tegelikult te ei peagi , aga kui te tahate teada , miks te ei viitsi , te võite tulla meie kleidikesse ja me saame teada , kas tegemist on mingi prügimustriga ,
et enda eest ei hoolitseta, ehk see on see enese väärtusetus, eks ju, ja võt seal tuleb see prokrastineerimise moment sisse. Anne Niilasse kirjutas. Aga nii ta ongi, Anne. Ja, nii ongi. Okei, aga nüüd on, lähme korrast diafragma juurde tagasi. Ja teine oluline, ma ei saa öelda, et ta on vähem oluline või number kaks. Ei, nad on ühtemoodi olulised, on lümfiringe. Vaat nii nagu sa juba rääkisid, eks ju sisendina, et aga kui lümfiringle, aga teate, miks lümfiringle? Kaks põhjust on, ma ei hakka küsimust enam esitama, ma räägin parem ära. Jälle diafragma. Kui südamel on pump, siis lümfisüsteemil on diafragma. Ja kui diafragma on kinni, te võite muide küsida, miks diafragma kinni jääb, ma võin ära seletada. Ja kui diafragma on kinni, siis ta ei saa seda lümfi liikumist. No, sõna otse mõttes ta on nagu pump, ta pumpabki selle lümfi alt kogu aeg üles poole, on ju. Selleks, et ta korjab seal rakude vahelisest vedelikus kõik sita kokku, on ju, mis need rakud on ära töötanud. Sõna sit oli okei, see on ju meie eeter, me võime igast sõna kasutada. Pöördi disclaimer. Ja vaat siis tekivad probleemid. Aga ka lümfi teed võivad spasmeeruda. Et nüüd ma jõuangi sinna, et selleks, et oma keha normaalselt tööle panna, rõhutan veel kord. Ma lasin see aasta ilusasti Aromi Akadeemiast välja päris suure hulga lõõgastusterapeute. Kas te teate milleks? Aga selle pärast, et me õpiks ilusasti lõõgastuma. Mitte see, et me võtame pudel veini ja lähme chillima. Jaa, see on ka omamoodi lõõgastus või lähme kuskile reisima. Ma mõtlen keha, raku, tasandi lõõgastumine ja diafragma lõõgastamine, lümfiteede lõõgastamine. Kõikide igasuguste erinevate meie kehasüsteemide lõõgastamine, sest veel kord, keha on klappide ja torude süsteem. Kui seal on midagi umbes, siis seal on umbes. Jaa, et ma vahemärkusena ütlen seda, et ma tean, et Igor on neljapäeva reedel Tartus ja kui ma ei eksi, siis neljapäeval on tal üks aeg vaba, et kes kuulab. Mina küll ei tea. Jaa, ta kirjutas eile ja et kes tahab nagu minna, siis minu mõelest, et poole kaheksa õhtuna aega on vaba, et ma tõsiselt soovitan. Me ei pea tegema ei endale kellegi teise reklaami lihtsalt. Need on sellised abikäed, mille üle te ise olete hiljem tänulik, et olete seal käinud ja saanud käia ja Igoriga tuttavaks. Et Riina selle jutu peale ka, et tegelikult selle lümfisüsteemiga, et jah, et ma olen väga palju Riina ja Igori käest õppinud ja nüüd on ju Anneli käest, ma olen veel rohkem juurde õppinud ja teatud sidumisi jalgadele. Et seda sidumist ma veel näitan neljapäeval saunas ka lümfisidumist, et kes tahab toetada just, kellel on siin reie üleosas need lümf on kinni. Kinni. Ma ju lasen tegelikult teil pilte endale teha ja et ei pea mu käest küsima, et aga miks ei lange, miks ei lange. Kõigepealt tuleb vaadata, mis sugused meil siin jalad on üleval. Kui ta on kinni, siis kuidas saab see vesi siit välja minna niisama. Seda tuleb manuaalselt aidata kaasa, kas läbi kuivharjamise, läbi mähiste, rõhkside peale. Ja siis, mis on järgmine etap, mis on järgmine etap, mis on järgmine etap. Et seda nüüd neljapäeval me sest, teeme. Jaa, võt seal on nagu veel hästi oluline koht, et aga kui asjad on juba, noh, kus ma ütlen, siis patoloogiliselt, et midagi on nagu väga-väga pahasti ja katki läinud, siis muidugi mina alati ütlen, palun minge pädeva terapeuti juurde ja lümfi osast ma ütlen, et palun minge Anneli juurde kõik, ta võtab ju vastu ka teistes rakveriina. See oli... Ma ei tea, kas Anneli kuulab meid, aga Anneli äkki see oli see, ja see koht, kus sa pead jälle Rakvere tulema. Aga ka teistes Eesti linnades. Nii et ma ei saa öelda, et oi nüüd kuulad meie Zoome või kuulad meie neid laive ja oi nüüd ma saan see, kuidas on see do it yourself. No ei ole alati nii, no ei saa päris kõik ise ära teha. Jaa, me saame väga palju ise ära teha, aga kui asi on katki, palun minge spetsialisti juurde, kes aitab sul vähemalt selles asipuntra nagu lahti saada. Näiteks selle viirusega, mis praegu on, no, on viirus. On viirus. Pareme, mis täistame X-viirus, eks ole. Ja eile pärast sauna, eks ole, tegin ära, kõik okei, täna hommikul, kui tunnen, et diafragma on kinni löönud, mina ei saa seda ise lahti. Ei saa, siis sul ei kasva neid tähed, ma näitan korras, et tegelikult meil on vaja siia tulla, keera korraks enne.
natukene . Meil on vaja tegelikult siia diafragma kinnituste juurde tulla . Seda me jälle näitame teile seal novembri laagris on ju , kus meil , nagu ma ütlesin , et diafragma on hästi oluline lümfi nii-öelda pumpamise tööriist meie kehas . Ja kui ta on kinni , sa ei saa ennast ise päris aidata . Ei saagi . Mina ütlesin , et me neljapäeval näeme . Me neljapäeval näeme . Täpselt nii , et üks asi on diafragma avamine , teine asi on diafragma lõdvestamine ja kolmas asi on ennetada seda , et su diafragma kinni jookseb , ehk siis lukku läheb ja vot nüüd enne me rääkisime siin vestluses juba , miks diafragma kinni läheb ma kohe räägin aga millest läheb diafragma kinni , vot nüüd ma vist pean oma paksu jook ära võtma , hakkab soojaks minema onju , mulle meeldis see viide tal , et aga mis siis juhtub , juhtubki see , et katastroofiline mõtlemine eks ju , ja ta jääbki siia ja vaata , seal ongi nagu see koht , et kui sa lapsest saadik õppisid mingitele stressoritele ühtemoodi reageerima , te võite näiteks vaadata oma last , kui tal on etteulatuv kõhukene . tulge näidake last oma diafragmaga nagu päriselt . ja tegelikult on ju see ka , et ehmatusega ja kuidas sa ehmatad , näiteks kui keegi mind ehmatab selja tagant , nii siis ma vaatan , et mida sa üritasid teha eesti keeles öeldakse seda , aga mul ei ole luukeresid kapis ja kui keegi ehmatab niimoodi aga sul on luukerega , ei , aga tegelikult on see , et sa oledki harjunud iga asjaga nii see probleem on nii suur , kõik on nii ja noh , teine asi on see , kuidas me istume , onju , kui me kogu aeg istume niimoodi , lähme kötsi no eriti praegune arvutimaailm ka onju , et see on nagu ükskord , aga diafragma ei ole veel mitte lihtsalt mingi suvaline pump siin onju , mis niimoodi pendeldab , siuke membraani moodi asi , ei , sealt veel läheb läbi meie söögitoru , seal lähevad aort ja ühesõnaga seal on nii palju tähtsaid , mida ta kõike veel omakorda reguleerib ja noh , nii-öelda aitab , eks ju , sellele liikumisele kaasa , no kasvõi näiteks see söögitoru , vot siit tuleb kohe , oi , mul on refluks , mul on maaülihappesus , ma pean soodat jooma . Kus loogika on ? esiteks maaülihappesus , seda räägivad teile kõik juhtivad gastroentroloogid , ei ole olemas maaülihappesust , sellest me oleme rääkinud ka , et lakmuspaberil on alati piir , ei ole üle 10 , no ei , no lihtsalt ei onju , või alla nulli taga ei lähe . Mis tähendab seda , refluksi üks kõige-kõige-kõigemaid sisendeid ongi see , et diafragma on kinni ja see siin noh laperdab , ütleme siis niimoodi utreerides . ja kui on midagi söödud , siis happeline värk tuleb siia leeli sellise koha juurde ja mis tekib ? On draakon onju . Nüüd mina küsin , et mis siia puutub sooda ? no nagu päriselt onju , või need espumisaanid ja igasugused muud asjad . just , me lõdvestame ära diafragma , me saame need klapid ilusasti kinni , veel kord , keha on klapide süsteem . Kui see kõik töötab ilusasti , ei ole probleeme , kui see ei tööta hästi , on väga palju probleeme . nii et ma ei lähe siin nagu selles anatoomias edasi . et mis sa tahtsid . Läheb keeruliseks . et mina olen nii-öelda , nagu noh , Igor on mulle näidanud , et kui ma praegu katsungi onju . oota üks hetk , Kertu , tule novembri laagrisse , näitame ära . ja , et näiteks mina tunnengi , näe siit on kinni , aga mina seda ise lahti ei saa . ja teangi  mul on abimehed , kes aitavad seda teha lahti ja lõdvestusega , et tegelikult jah , et seda soolatunnis me saan ka , saame ka mingi määrani saame lõdvestada , aga see viimane , see , kus on manuaalselt vaja . korraks vaja . ja natukene no, . vot teate nagu auto jääb teinekord kinni onju , no justkui nagu vedib mudast välja , natukene ja lähebki sealt august välja onju . Kertu tulebki . Kertu tuleb , okei , super onju . Nii. Veider küsimus , aga näiteks kui kuumast saunast külma vette minna või külma duši all käia , kas siis tekkis , oi , loe sina vist lõpuni , ma siit kaugelt ei näe . Anne , ei ole ühtegi veidrat küsimust . jaa , kõik on hästi . näiteks kui kuumas saunas külma vette minna või külma duši all käia , siis ka tekkis see hinge kinnivõtmine . Nüüd , kui harjunud 3-4 korda nädalas külma duši võtta või saun ja tiik , ei teki seda tunnet . kas see põhimõtteliselt sama asi ja, on ? jaa , vastus on jaa . ma sain aru su küsimusest . adrenaliin on ka siin ju tegelikult . oi no , kas sa , kui pikalt me teeme seda ette ? tund ainult . okei
adrenaliin ja just adrenaliin on jälle üks okei, hästi kiirelt. Ma teen novembri koolituse põnevaks, on ju, võib-olla siis see on see koht, et tulete siis võtate need viimased 6 kohta ära. Muide, 6 kohta on ainult järgi. Et kui inimene on pidevalt stressis, no nagu, et kogu aeg selles katastroofilises mõtlemises on ju, et jäigi sinna kinni, ei arenenud, ei kasvanud ja ongi kogu aeg, siis vähe sellest, et tal diafragma on kinni, siis juhtub veel see, et neerupealised enam ei jaksa kortisoli toota. Lihtsalt, seda nimetatakse neerupealiste kurnatused. Hirm on nii palju elus juba. No just, on ju, et ongi hirmufaktor, on ju, elu on nüüd suur hirmufaktor. Aga ellu peab jääma ja mida keha hakkab laksama noradrenaliini. Aga see on veel hullem neerupealiste kurne, aga midagi on ju vaja teha, et meie kehasüsteemid eks ju tööle saaks. Aga kui kortisol on siukene pehme, noh ütleme siis niimoodi, et ta aitab teatud meie stressi olukordades nagu pehmelt asjadega toime tulla, ta ei ole nii äkiline, siis noradrenaliin on siga äkiline ja vaat seal tekib see hinge paneb kinni. See, et kellelgi on õnnestunud läbi nende kuumad soojad, eks ju, noh, seda nagu paremaks saada, veelkord me saame diafragmat tõesti treenida, igasuguste asjadega, mina soovitangi neid treenida, hingamisharjutused, me näitame need asjad kõik ära, aga mis ma tahtsin veel öelda? Üks asi veel, ma unustasin enne rääkida, kes siis diafragmast siin läbi voolab, on õige vagabond, ehk siis uitnärv. Ja vaat, kui tema ka jääb siia kogu kupatusega kinni, siis põhimõtteliselt kogu meie keha töötab pillapalla. Nii nagu ma rääksin ka seal ATH loengus, et me tegime neiliga tegelikult hästi suure teadustöö, ehk me lasime suve jooksul läbi, mitte ainult suve jooksul, mis maist, mille ma vaatan. Me lasime roomikleidikestest läbi cirka 250 inimest, enamus naised. Paha lugu, halb uudis on see, et ürdid, võrdsid, mis on siis meie keha tasandis, on see, et meie keha toimib ja me saame aru ja me oleme kehaga kontaktis, see grupp oli kõigil issand jumal. Aga see on jälle, hea uudis on see, et me saame kehaga sõbraks hakata. Võt siin mingi hetk, kui Nelli kellegile seal vastas, et oi näed, et ta tahab oma ennast armastama hakata, ma olen alati öelnud. Saage kõigepealt kehaga sõbraks, ärge minge kohe armu vahekorda, palun kõigepealt saage kehaga sõbraks, saage temaga sina sõbraks, et sa tunned, mida keha soovib, sa kuuled ära, mida keha räägib ja vot siis me saame alles armu suhtesse minna siis, kui meil on see sõprustasand läbitud. Ärge proovige ennast armastama hakata enne, kui te olete sõbraks saanud. Ja seda näitab ürdid võrdsid grupp. Miks? Jälle toonitan. Miks ma ütlen? Kui te näete, me teeme üritus, me teeme alati ühe blokki aromikleidikest, saate oma vana testiga võrrelda, kas see töö, mis te olete teinud, on piisav või on midagi jäänud vajaka, sest läbi selle te saate minna järgmisele tasandile ja siis järgmisele tasandile. Ärge rääkige mulle seda, et kuidas saada raha manifesteerida või edukust või armastust, sellepärast, et raha armastab mida, Riina? Õnnelike inimesi. Ja rahu. Ja rahu. Nagu ingi. Ja kui seda ei ole, siis... No põhimõtteliselt, kui ja raha ongi armastavad vaikust, ju, absoluutselt. Jumalast ei. Et jah. Aga okei, teeme siis väikese kokkuvõtte. Keha detoks ja immuunsus, ehk neid kahte, mis asi ühendab, õige, toimib sap, ja toimib lümfisüsteem, ehk ringleb lümfisüsteem. Ja kuna meie enamus immuunsüsteemist on üleüldse soolestiku rida, siis jälle me ei saa sellest mikrobioomist üle ka ümber, kus me räägime sellest, et palun toida sinu sõbralike baktereid, palun hangi endale neid sõbralike baktereid, aga kui sul ei tööta sap ja lümfisüsteem, siis nad lasevad jalga sinu juures. Ja teile naised, kas te hoiate kõik elus niimoodi infot välja jutle, ambad ristis. Kas te teate, mis juhtub selle kohaga? Tümmusega või? Mm-hmm. Jookseb kinni. Ja mis siis juhtub? Siis teil ongi reied on nii öelda täis seda jama kõike, mis on, nii, et lümfisüsteemi jookse läbi ja see tuhara piirkond. Ja kui nüüd ei hakka seda niipidi siit ka välja ajama, siis ei aja ka siit alt poolt alla.
ehk siis kokkuvõte , meil on vaja tegeleda soolestiku mikrobioomiga , aga selleks meil peab ka siin olema kõik lõdvestatud , et see käiks läbi , rõhutan sõna käiks läbi , sest meil on vaja väljutada sapi jäänuseid onju , et lümfringiks ka onju , selge , fine . kui me mugime probiootikume , isegi kui me sööme ja joome neid fermenteeritud toite , see kõik on tore , aga see ei pruugi oma tööd ära teha , juhul kui me lajatame teise käega sinna suhkruid . ja need ei saa , need ei no, saa . absoluutselt välistatud ja kolmas asi , minu käest on nüüd peale laagrit väga palju küsitud , et oi , et kas see toode on hea , kas too toode on hea . sõbrakesed , ma ei tea , ma ei jõua ennast kogu Eestis pakutavaga ja mitte ainult Eestis pakutava kurssi viia , aga ma annan sulle ühe kriitilise mõtlemise sisendi . kui fermenteeritud toit on säilivusajaga 6 kuud , siis mul on palju küsimusi , mina teda ei tarbiks , ta on lihtsalt võib-olla maitseb ja hea , aga tast ei ole mingit pointi . ma ei haaraks purgi probiootikumi järele ennem , kui mul on korda tehtud just nimelt lõdvestan ära kõik oma kehasüsteemid ja ma olen hoolitsenud selle eest , et mul tuleb ka pre- ja postbiootikume piisavalt sisse ja need on meie kiudainete rikkad toidud onju , kes tahab tulla , siis me juba mõtlesime välja , meil tuleb üks toidu valmistamise laager , aga me räägime sellest hiljem . ühe ööga . ühe ööga ja käime saunas ka . aga selle Riina , lihtsalt on vaja märkused selle lõdvestusse , et mõni on mõelnud , et ma kiusan teda sellest 1+1-s , et ütlen , et näiteks , et 3 korda nädalas , kas saun või vann , eks ole , noh , vann on ikka , kui sa teed . tekk on ka okei , nendel kõigil on oma erinev mõju , mõnes mõttes üks eesmärk , aga läbi erineva astme , eks ole . ja siis on tulnud , et okei , et sa nagu paned mulle tegevust lihtsalt juurde , et või midagi sellist , ei . lõdvestust , aga kui sa neid ei tee nädalas vähemalt 3 korda , siis need küsimused , mis sa esitad mulle , siis võib-olla peavad jääma küsimata , sellepärast et kas oled seda protokolli endal täitnud . ehk siis me räägimegi sellest , et lõõgastus ja lõdvestamine , mitte see , et me läheme kuhugi sõbrannadega tšillima , see on ajaveetmine . aga kui me räägime lõõgastusest ja lõdvestusest rahu tasandil , siis seal meil on vaja kahte asja , meil on vaja soolasid ja meil on vaja soojust  ja nüüd , kuidas need kokku kombineerida , kas need on tünnid , kas need on saunad , kas me võtame võided , kas me võtame teki , kas me võtame mingid muud asjad , vot seda aitabki Nelli sul välja mõelda , sest no oleme ausad , kõigil pole vanne . nii on , meil on duši . ja siis on järgmine , pole teki , pole sauna , pole sauna . aga siis ma ütlengi , ujula pääse . mul on üks naine , kes lõpuks hakkaski ujulas käima ja sellised tulemused on , ta ei jäänud ohvrisse , et mul pole seda , ma ütlesin okei , ujula , et käi kasvõi hommikuti ja hakkas käima ja tegelikult ma soovitan ka seda mõelda , et kui te tahate oma kehaga toimetada , aga samamoodi , et kui meil on üritused , siis on see tagasiside , et ma ei saa , mul on A sõbrannadega õhtusöök või B mul on treen või mul on see või mul on see , siis järelikult on sul katastroofiline mõtlemine ja prioriteedid on paigast ära , siis ka mina ei saa sinu jaoks olla 100%-lised , sest sinul ei ole prioriteedid paigas . see , kes tõesti 100% pühendab , ma olen täiesti niimoodi , et okei , see ei toimi , okei , ma räägin Riina Iure , okei , ma räägin sealt , ma uurin seda , ma küsin ülikoolist ka juba mingeid vastuseid , eks ole , mul on juba ma loon seal tutvusi , et ma saaks veel parema infoni ja veel parema infoni ma uurin , ma ei jäta nagu teadmatusse , aga kui sina ei panusta , siis mul on küsimus , miks mina pean panustama . ei pea , et sa ei saagi panustada , see on teise inimese elu . nii et ühesõnaga võtame kokku , sul on vaja siis lõdvestunud ehk siis elastseid klappe , mis sulguvad ilusti ja lähevad lahti , kui vaja . suur klapp diafragma , väiksemad on siin , mis puudutavad siis meie soolestikku ja muud , eks ju , toimkonda . meil on vaja , et mikrobiom tunneks ennast sinu kehas hästi , et tal on piisavalt süüa , tal on piisavalt variatiivsust ja sa annad sinna juurde veel kraami , mis töötavad meil sõna otseses mõttes , noh , ma ütleks siis nii , immuunsuse boost ijatena , mustaköömneõli ja tehke endale palun kurjad karukommid . jah , et siin on see , võib-olla ma selle enda osa siin võtan ühe näitena kokku , et Merlinile täna sünnipäev ja kuulab ka meid siin veel . Merlin kindlasti saab ühe kingituse ka meie poolt . kardan . aga Merlin käis meil Mokko laagris
ja ma küsisin tema käest, et kas sa iga kord ka lähed. Ja seal oli üks kindel põhjus, miks ta ei saanud alguses minna. Ma ütlesin, okei, Merlin, aga me teeme niimoodi, et pärast seda põhjust vaatame, aga sina lähed Igori juurde. Okay, sina kindlasti lähed. Ja Merlin läkski. Ja Merlin saatis täna hommikul nii ägeda sõnumi mulle, et kuidas see keha tal on vabanenud, kuidas kõik läheb jälle paremuse poole. Ja ta on isegi hakanud hommikuti külmas vees käima, et mida transformatsiooni tegelikult. Aga ma ei jätnud Merlin nii, okei, ei taha minna, ei lähe, sest ma tean, mis on Merlini potentsiaal ja siis ma lükkangi jõuga, palun käi, tee seda, ma tean, et see mõjub talle hästi. Et teinekord võib-olla ma ise tahaks ka, et mul oleks keegi siuke valvur selja taga, ütles, tavai Nelli, tavai. Ja taad, ma hakkan sulle. Tavai, mul oleks et tõesti, Merlin, aitäh. Tavai, võtame siis kokku. Ühesõnaga, kui sa ei ole Igori juures käinud, siis tee seda kindlasti sellepärast, et siis sa saad kohe oma diafragma ja oma kõige olulised pumbad, nagu ka sapiteed ja igasugused muud asjad, kõik, mis meil siin on soolestikus kinni ja nii edasi, sa saad need lahti. Kui sa tahad advance, siis sa tuled meie novembri laagrisse, me õpetame sulle, kuidas nende asjadega eks ümber käia, toimetada ja nii edasi. Aga mis sa saad ise enda jaoks ära teha juhul, kui sa tunned, et need asjad ilusasti töötavad, siis mida saab veel detoksi jaoks ära teha? No tunnikontroll on praegu. Noh, Nelli, kui kõik asjad töötavad, mida sa saad veel detoksi jaoks ära teha? Õige, smoothid juua. Koos neid ootame. Ja mustaköövne õli ja nende muud asjad. Neid ootame, jah. Ehk siis ei ole olemas võlutablette, mis puhastavad su keha ära. On olemas kombinatsioon toitudest, ma ütleks, see on toitumise teraapia teema täiesti, sest immuunsus hakkab soolestikust. Mul tuligi meelde, mis mul ei ütlemata. Okay. Need lüüfi probleemidega, siin kindlasti Anneli saab kommenteerida ka, aga tegelikult, mis ma olen täheldanud nüüd nende kuudega, kell on eriti need jalgadega probleemid, aga kui te sööta ainult tahket toitu, te ei söö vedelat toitu. Jaa, õige sa rääkisid. Jaa, ja fermenteeritud, eks ole. Et te ei söö vedelat toitu. Miks tegelikult meil tuleb see toidulaager on see, et naised, mida värki? Sooja suppi. Sooja suppi ei osata enam teha. Et selles mõttes, et kas tõesti see tänapäeva maailm, kus kõik on valmistud toidud tehtud, on viidud nii... Sellisesse kohta, kus me ise ei tee enam üldse süüa, et see on hästi huvitav tegelikult, et kus siis lastel peaks olema see fail, et näiteks suppe ja kõike süüa, aga tõesti, et kellel on need lümfiprobleemid eriti jalgadel. Ja supp ei ole ühe paja toit, et see ei ole ka rohkem on vedelikku kui tahkeid osakesi. Nii on. Ja pange erinevaid asjus ka sisse. Ma räägin selle ühesõnaga kokkuvõtte on juba meil mitu korda tehtud, on ju, et sul on vaja toimivaid klapisüsteeme, sul on vaja toimivat läbivoolu, sul on vaja, et need asjad liiguks sujuvalt, sul on vaja need asjad lõdvestada ja lõõgastada, on ju, ja sul on vaja mõnda abilist, jällegi ma viitan sinna, et see on toitumisteraapia. Muide, oktoobri laagrisse meil vabanes üks koht. Meil oli üks naine topelt pannud ennast lihtsalt kirja. Midagi läks sassi, aga ühesõnaga te võite tulla oktoobri laagrisse, kus me räägime ka toitumisteraapias. See on selle detox-laagri üks kõige olulisemaid osasid. Me räägime seal loomulikult ka mikrobioomisse, pärast, et inimesed, mul tuli meelde, mis ma tahtsin veel siia juurde öelda. Et inimesed on tihti küsinud, aga kui mul ei ole sapipõid. Saab ikka hakkama. Saab ikka hakkama. Viitan jälle, ma olen see teadusinimene. Jaapanis tehti kunagi pika ealist, ehk siis kõrge jaaga inimeste mikrobioomist ja mis siis tuli välja, et need, kes olid kõrge elu eaga, neil esines mikrobioomis noid baktereid, kes olid võimelised tootma sapi laadset vedelikku. Meil on olemas need. Nii öelda tuleb. Jah. Teada, kuidas neid äratada. Jah, äratada. Okei, nii et ühesõnaga mustaköövne õli Igori lauale, siis neid fermenteeritud toitusid, lõdvestamine ja nii edasi. Novembri laagris õpime just nimelt seda looduspaa poolt, oktoobri laagris õpime detoksi poolt. Novembrisse on 6 kohta, siis üks vabanes siia oktoobrisse. Aga nüüd tuleb see COVID-i salvilugu. Siin ma Greete asja kommenteerin ära. Aha. Greete on, minul on täna Nellile 1+1 megatonnel, seda enamast. Okei, Nelli teab. Ja siin on selline asi, et
et kui sa paned endale kohe megad ootuse, et kui sa tuled 1+1, eks ole, siis ei juhtu ka midagi, et Kreetega just see on asi, et ma tõmban seal kogu aeg pidurit, et see juba kiiruse ületamine on kogu aeg, aga mul käib kiiresti see pidur ja kässar ka veel. Ma vastan Kadri küsimusele ka see mullijookidega. Ja nii ja naa, ma ei saa öelda, ei ole olemas halba toitu, ei ole olemas head toitu, on olemas vajaduspõhised asjad. Ja teine kord tõesti, meil on mullijooki vaja selleks, et võt just nimelt seda soolestiku peristaatikat natukene paremaks teha. Aga see ei saa olla nagu, et kogu aeg on ju mullijook või öelda, et oi, mullijook on paha. Ma ei saa seda öelda. Lihtsalt küsimus on selles, et kas sinu antud situatsioonis on teda vaja, või ei ole vaja. Ja võt see ongi see koht, sest võib olla mõnel, kellel on niigi siin diafragma üleval kinni, siin on niigi üks suur kuradima gaaside meri, on ju, no puhitust nimetatakse. Või paneme veel stressi meri. Ja paneme sinna veel mullijooki peale, kuume välja jõuame. Siis ongi need klapid, panevad lipat lapat, on ju, ja viskab seda igasugust, ma ei tea, seal refluksi ja värki särki üles, on ju. Vasta Kristelle ka, kas Doterra kehapuhasse komplekti võiks kasutada? Kristelle, kasuta, jumala pärast, kui sa raha peale tige pole, siis jumala pärast, tehke mis tahate, see on teie keha. Seal on vaja, selle kehapuhastuses on vaja kindlad ka, kuidas mida võtta ja nii edasi, kui keegi sulle annab selle. Ma ütlen veel kord, ma ei ole näinud ühtegi rohtu või ühtegi pilli, mis teeb kehapuhastuse ära. Ja et see ei ole nii, et sa võtad selle lahti nagu kuskil fantaasiafilmis, et sa paed selle pilli suur. Matrix, siine ja mis oli punane tablettoine. Ta läheb sul sisse, siis ta lükkab suksed harjased lahti ja siis hakkab seest kraamima, et sellist asja. Sellist asja ei ole. Veel kord, et kui ei tööta samm, kui ei tööta lümf, kui on spasmeerunud kogu see sisikond, siis te võite veel kord 2 sotti panna hakkama, te võite ka tonni alga panna hakkama. Aga see ei tööta. Õuna, äädikat, juu ja kõike sellised. Soodat, õuna, äädikat, kalleid, kehapuhastusi, andke minna. Ega me ei ole siin selleks, et öelda teile, et ei tohi. Tehke mida tahate, sest lõppkokkuvõttes see on teie keha ja meil ei ole teie kehas absoluutselt mitte mingisugust pistmist. Meie räägime seda, mis on nagu mina kui biokeemik ja Nelli kui kehapraktik. Need asjad me oleme teie jaoks kokku pannud. Ja algus saab kõik peast, kahjuks veel. Jah, täpselt. Tubli Kadri. Okei, aga COVID-i salvis siis. Ütleme siis niimoodi, et ära arvanud ühte komponenti arvas ainult üks inimene ära. Ja see vist oli Mariliis Aavert. Mariliis, kus juures elab meil siit kõrval? Sinna. Sinna pole. Aga see selleks. Ju siis käis äkki akna taga piilumas. Jah. Just. Pikehurina. Jah, aga ma panin selle, on siit näha või ei ole näha, vist ei ole näha. Ma aitan. No ütleme siit, aga tegelikult ta on pildina seal gruppis ilusasti üleval. Et ma panin selle tervise salvi koostis osad teile enamus välja. Ja kuna ma tundsin, et vaadake, need viirused ju kogu aeg muteeruvad ja arenevad, ega nemad siis ka ju koha peal ei seisa, ikka teevad oma elu põnevamaks ja tahavad siis, mis... Ma tuli üks asja meelda, räägi. Ja tahavad siis nagu ennast sisse võtta meie jaoks. Muide, kas te teate, et viirus selleks, et sinu kehas toimema hakkaks, tal on vaja ühte asja. Tal on vaja saada sinu raku sisse. Ja kui ta sinu raku sisse ei saa, siis ta on surnud viirus. Ta peab saama aktivatsiooni läbi selle, et ta läheb sinu sellest rakumembraanist läbi. Kuidas ta sinna saab? Kehva rakumembraan, mis saab membraani tugevtuseks teha, mustakeemne õlikollageen. Ja see merekollageen ei ole lihtsalt, et küüned juuksed ja ma ei tea, mis see. Seda on tegelikult mikrobiomile vaja. Absoluutselt mikrobiomile vaja ja meie rakutugevusele vaja ja nii edasi. Marili Saaver arvas ära, et tõesti üheks komponendiks sai sinna juurde pandud wintergreen, ehk siis talihali. Tegelikult ma panin sinna terve kompleksi kamprilisi, kes tahab rohkem teada, kuulab jälle ATH loengu ära, miks neid kamprilisi on vaja nii, no see on katastroof, mis meie uuringust välja tuli aine, et kamprigrupp on pilla valla. Aga seal pole isegi pilla valla, seal on kõik kreenis. No, aga sinna läks veel ka juurde kaneel ja sinna läks juurde veel ka valge kamper. Ja võt nüüd need 2 asja, valge kamper, 3 asja, valge kamper, kaneel ja wintergreen, nemad siis töötavad meil, ütleme, nad teevad üldse palju igast asju, vägevad asju,
aga üks oluline asi, mida nad teevad, on see, et nad kuulake nad hästi tähelepanelikult. Nad lõõgastavad ja lõdvestavad meie närvisüsteemi. See gut-brain ühendus, eesti keeles on ta soolestik aju ühendus. Aha. Kus oli immuunsus? Õige, siin. Kus on käsud ja igasugused muud, mis panevad tööle seal, et tõsta keha palaviku ja nii edasi? No, see on siin hüpotalamus ja kogu meie see juhtimispult. Ehk siis, kui me nüüd räägime sellest, meil oleks vaja seda ühendust veel paremaks teha. Muideks te teate, et COVID-i viirust nimetati veel ka issand jumal küll neuroleptiliseks viiruseks, sellepärast, et ta põhiline, mis ta tegi, oli kattis ära selle sama ühendus teeb. See on see, kust me kaotasime need haistmismeeled ja igasugused muud ja termoregulatsioonid, aga ma ei hakka sellest pikalt rääkima. Ehk siis tema töötas nagu läbi lõikajana, ütleme siis nii. Aga need sama kolm kamprilist, kaneel on muidega kampriline, siis valge kamper ja wintergreen. Üks oluline koht, mis nad teevad, on siis närvisüsteemi lõdvestamine. Ja lõdvestamine, klapid, on ju, mäletate. Nii ongi. Aga kui me juba hakkame teda siia näiteks määrima, no mina konkreetselt proovisingi läbi, mis ta siis teeb, kui ma panin teda siia piirkonda, kus on diafragma, siis siia hingamisteede, panin kõhu ka veel igaks juhuks kokku, on ju, siis nagu ma ütlesin, 5 minutit ja ma olin out. Saad aru, lõõgastus, lõõdvestumine, ma olingi out ja keha töötas. Kes hakkab nüüd seda tervisesallimu käest küsima, soovib saada ja küsib kasutusviisi. Ja täiskasvanule võib otse purgist. Nüüd on küsimus, aga lapsed, sest enamus on ka lastele. Et, oleme natuke ette vaatlikumad ja lahjendame baasvõidega. Ja, et minul on 4-6 väiksemad, nemad on juba harjunud ja tõesti, et eelmine aasta oli see, et panin profilaktika mõttes iga hommikul ja tõesti nad olid tervemad kui teised. Aga nüüd, kui sinul on väike laps ja sa soovid kasutada, siis ma palusin, et Riina teeks ka baasvõijed kõrvale. Et selles mõttes, et, ja, et võtadki baasvõijed ja võtad seda tervissalvi, segad kokku käe peal mõnusasti ja siis määrid. Ei määri ka üle terve keha. Ei, määri lastele kas, võtame natukene sõna ots mõttes, natukene võtame selle kaupa. Ja, et siis on niimoodi, et kas siis tallalokestele või kus on probleem natukene siia või selame, et väga konsulteerida. Väga hästi töötab just see seljapai jällegi. Ma räägin, et tulge novemberi koolitusele, palun õppige need põhivõtted selgeks. Te saate ise oma lähedastele nii palju ära teha, on ju. Just nimelt läbi nende seljapuudutuste, sest diafragma kinnitus veel kord on siin. Ja üldjuhul olemegi stressis üle pinges ja nii edasi ja meil lihtsalt läheb ta blokki juba sealt kinnituse kohast, aga ma lähen liiga spetsiifiliseks juba. Ja, et selles mõttes, et küsige enne kui hakkate katsetama, et sellepärast ka ongi see, et miks võlupood on ainult läbi minu, sellepärast, et ei tekitaks kodus mingat plaavad. Meil ei ole jae tooteid selles mõttes, et ongi kuskil pood. Minu käest küsitakse tihti. Oi kuule, aga mul on siukene loodustoodete pood, anna mulle need müüki. Oi, ma tahan mähised enda juurde müüki. Ma ei saa teile anda, mitte sellepärast, et ma olen kade, vaid sellepärast, et mul on vaja, kes seletaks ja just nimelt seletaks vajaduspõhiselt ära, sest nad on kõik nipi või vindiga tooted, aina. Nad ei ole mitte lihtsalt, oho, köha salib kõigile, aina, või ma ei tea, see on mingi valu salib kõigile. Mõnda asja võib olema vaja timmida. Ja mõnes kohas ongi vaja aru saada, et aga mis kehaga nagu lahti on. Ehk siis, miks sa seal kohas oled? Ja võt, see on nüüd koht, ma tulen loengu algusesse. Saada mulle palun purk toda ja toda. Ei saada. Miks ei saada? Sellepärast, et ma ei tea, mis sul viga on. Aga miks siis ma proovin vähemalt? Mis nei, ei saada. Miks me testret näiteks ei saada? Inimesed tihti küsivad. Aga ma ei tea, mis sul viga on ja võib-olla sul on üldse kuradi jalg küljest ära, on ju, määrid selle mingisuguse valu salviga olematud jalga ja siis ütled, et salv ei töötanud. See on praegu väga must huumor, mis ma tõin, on ju, aga minu mõelest on täitsa eluline. Täitsa eluline koht, aga sul jalga pole, sa proovisid seda salvi ja ütlesid, et kurat ei tööta, on ju. No, aga jalga ju ka ei olnud. Mitte asi polnud mitte minu salvis, vaid asi on sinus. Ja vaat see koht sulle selgeks teha, ma võib-olla paistan ülbikuna ja tegelikult ma olengi ülbik. See ongi okei, on eluterve egoist. Aga see ongi see koht, aga siis ma tean, mida sulle anda. Võib-olla sul polegi vaja valusalvi. Võib-olla meil on vaja sinuga üldse üks lõõgastusteraapia kuur ära teha ja vaadata, mis siis nagu edasi saab. Jah, et kui sa istudki seal ühe koha peal ja arvad, et sinuga midagi ei juhtugi, ei lähe paremaks,
siis tule käia ühe korra meiega kohtumas , kus iganes me ei ole just parajasti ja saad siuksed litakad vastu pead , et tegelikult miks need asjad ei toimi . et see , korrutan veel kord , see aroomi diagnostika annab nii palju ausat infot ja teinekord mul on tegelikult tunne , et inimene ei tahagi seda infot saada , sellepärast , aga siis tulebki hakata tegelema endaga . et just selle toidu asja pärast mul tuli , Riina , meelde see , et äkki sa räägid see dieet , et see 1 aasta , et vaata , inimesed ütlevad , ma olen nii palju erinevaid diete teinud . aga me ka laagris rääkisime , et kui sa teed ühte kindlat dieeti , mis need on , ketod , Simeonsid , fit your macros , Stockholmi , siis on kõik need , mis on need paberi peal sulle kirjutatakse ette , et mida sa sööma pead , kui palju pead sööma , on need asjad . no valmistoitumiskava . jah , toitumiskava on selle nimi . siis okei , sa teed täna selle läbi , aga aasta pärast ta ei tööta enam sinu peal . sest keha juba sai tüsata , onju , et see ei ole nagu okei okay. Ja teine asi ka . Keto on kihvt dieet iseenesest , ta võib anda väga häid tulemusi , aga ühekordselt , kui meil on vaja mingit süsteemi , noh , näiteks seda sappi onju kaasa aidata , siis me panemegi rasvadele rõhku , seal välistame kõik süsivesikud ja nii edasi , et põhimõtteliselt mina ei suuna otseselt ketole inimesi , aga ma palun neil alati suurendada rasva , heade rasvade osakaalu ja võtta ära kõik jahu ja siis suhkrutooted . nii nagu ma löögi teile täiesti beebidieedi peale nii-öelda , et kõik nulli ja võtame ühe muutuja sisse ainult , et aru saada , mida sinu keha tegelikult ei talu ja hakkad ise . toidu talumatusest pidime ka veel korra rääkima  jaa , õige , aga teeme hästi lihtsalt , toidu talumatust tegelikult kui sellist minu maailmas , vähemalt minu toidukeemia maailmas , tegelikult ei eksisteeri . Asi on sinu puudulikus mikrobiomis , ju sul ei ole neid baktereid , kes suudavad selle ühe või teise asjaga toime tulla . see on punkt üks . punkt kaks on see , et Nelli näiteks küsis minu käest , et miks tal on meeallergia , onju , noh , meetalumatus . ja siis ma ütlesingi , et vaata , Nelli , selle meega kaasajal on üldse väga palju probleeme  kui te võtate , kui te viitsite võtta Eesti katastrikaardi , ükskõik , lähete sinna KV-sse , see KV24 või lähete lihtsalt võtke Eesti katastrikaart ja vaadake sinna ja otsige üles , kus on Eestis metsad . ja kui neid metsasid ei ole ja te näete , et ülejäänud kõik on põllumajandusala , siis tänases põllumajanduses ilma keemiata lihtsalt ei ole võimalik  lihtsalt ei ole võimalik ja kõik need pestitsiidid ja herbitsiidid ja nii edasi , ega mesilane ei tea , kuhu ta lendab . tema , noh , kui küsite mesinike käest , siis surevad ka mesilased sellest tohutust põllumajanduskeemiast on ju nagu ära . ja võib-olla asi pole mitte selles , et sina ei talu , et võib-olla sa ei talu pestitsiide , sest ega nemad ei kao kuskile ära , nemad tulevad meiega kaasa , see on punkt üks . punkt kaks , oleme ausad , täna me räägime ikkagi sellest kohast ka , et sitaks on , vabandust väljendist , on võltsitud mett . talunik on ka ärimees , täna on talunik päris korralik talumees , ärimees , sellepärast et ta paneb pigem selle , ma ei tea , suhkrusiirupi või selle suhkru , noh , mida iganes , eks ju , sinna tarude juurde ja mida sa sööd , suhkrulaksu sööd ja su keha lihtsalt ei talu seda , mõistad , on ju ? võib-olla . turul nad peavad ellu jääma , nad peavad . no see on paratamatus . oma retseptuuri on ju . ja see ei ole nüüd jälle see koht , et kõik on paha , paha , paha , on ju , et ärge mett sööge  kui esineb mingi reaktsioon , siis lihtsalt mõelge , et noh , vot siis selle taluniku käest näiteks rohkem ei võta . mina olen alati küsin , kus teil mesitalud on , onju , kus teil talud seisavad , ahaa , ja vot siis , mis ma teen , ma võtan katastrikaardi lahti ja vaatan , okei , põllumajanduspiirkond , aitäh , ei võta , onju , tšaubaka . aga kust teie pärit olete ? Aasialt oleme , võtan katastrikaardi lahti , ei ole põllumajanduspiirkonda . super ja nii ongi . ja nii ongi . ja , et siin tuleb järjest kirju siin kõvasti , aga ma tahaks tänada ühte naisterahva nime , ütle Keilas , kes praegu kirjutas , et tema tulebki meil Tartusse neljapäeval , sauna ühineb meiega ja see on ettenäide . Keila ja Tartu vahel , ma tean küll , kui palju on kilomeetreid , äkki 200 isegi tuleb sealt täis . ei tule nii palju . Tallinn-Tartu trass on 183 , Keilasse sa lähed sealt Jüri ringi pealt . noh , ikka natuke . jah , ikka , noh , sihuke 180 ikka . aga kui on ikka tahtmine olemas , siis ei ole probleemi tulla . kas Rakverest keegi tahaks tulla , siis mul on üks ettepanek , millest sa ei saa keelduda , kirjuta mulle . et see üks koht , mis meil veel äkki on üle , on ju
kui sa oled Rakverest, tuli anna mulle märku, saame välja mõelda. Ja pärast, ja mis pärast nüüd seda haiguslaine, kui on nüüd siin, sa oled, see on sinust üle käinud, eks ole, sa oled saanud ennast toetada tervisega, mis iganes asjaga, siis see Karina, paar asja, mis tuli, tähtsad siin, tavaliselt see, on kontrollige sünnlaabis kopsuklamüüdjad. See on kolm näitu, minu mõelest on 21 eurot ainult. Et selles mõttes, et kui nii-öelda kopsudes on läinud see klamüüdja sisse, siis tuleb juba tegutseda natukene sügavamalt. Seda saab Igor tegelikult aidata ja toetada. Aga mis teeb kopsuklamüüdja? Sul on väsimus, ing on kinni ja see lümfisüsteem läheb tegelikult päris halvaks. Ja see ei ole praegu siin, et ma traumatiseerin üle, vaid see päriselt on niimoodi. Ja mis on tegelikult need antibiootikumidega, Riina, võibolla sa räägid, et kui sul ongi see, et sa oled praegalt, oletame haige ja arst ei, nemad ei viitsi tegeleda niimoodi süvitsi, nagu me siin oleme nagu kaks sellist vanati. Ma räägin praegu paha jutu ära. Ja, et määrab sul antibiootikumid, võtad need ära, aga mis johtub mikrobioomiga? Riina, taastama hakata. Ja see ei taastu 100%-liselt ära. No võib, aga läheb aega ja natuke pingutusi. Aga räägime korraks selle antibiootikumi loo. Issad, kui palju saab kirju kogu aeg, et mulle arst määras antibiootikumid, mis nüüd saab, mis nüüd saab. Mina olen küsinud, et kuuleks sa tallegi kanaliha sööd. Jaa, söön. Kanaliha on ju hea. Ma mõtlesin, no siis on ju pole, kui antibiootsi ka võtta. Ma räägin teile, mulle tõesti maitseb kanaliha, noh, mulle meeldivad need selged supid ja igasugust siuksed asjad. Aastate ees see oli ikka väga ammu. Tegin siis selge supi sellest tallegi kanadest ja me läksime reisile, ma unustasin selle supi välja. Noh, lihtsalt oli kiire, me olime mingi paar nädalat ära. Tulen koju, teen kanela. Aga mis seal sees oli? Ära kallertunud supp. Mitte grammigi ei olnud halvaks läinud, aga mingi taisu ei levitanud. Saata ära kuuma siin. Isegi kuss ei tekinud. Mitte midagi ei tekinud. Ta ei roiskundki sellepärast, et nii on jälle. Ma ei taha öelda, et põllumajanduses on kõik paha. Aga see on paratamatus, et ellu jäämiseks. Te olete ju kindlasti kuulnud, kuidas nad peavad oma neid kanalaid ja sigalaid hävitama. No sellepärast, et mingi... Ma ei tea, seal viirus või mingi jama on seal sees või nii. No see on ikka tegelikult ju kõvalaks. Sina tead väga hästi veterinaaria poole pealt, seal niimoodi visatakse. Igaks juhuks loom kannatab ära, loomaga ei juhtu midagi. Aga kuhu see jääb? See jääb ju looma liha sisse. Oi nii. Ja sina sööd selle ära, ütleks, et ma panen selle korraks ära maha. Ja sina sõid selle ära, et paratamatult me oleme seal kohas, kus me saame seda antibiootikumi ja meil see sama see soolestiku probleem võib üldse hakata sellest piita, et me juba sööme antibiootikumi liiga palju. Ja see on ka põhjus, miks minu käest küsitakse, et aga miks sa seal liha ei söö. Ma söön mets noitsut, ma söön igasuguseid ulukeid. Ma söön igasuguseid tallekesi ja pullikesi, ma söön igasuguseid tüüpe, kes tulevad talust. Sest tõenäosus, et nemad kasutavad vähem antibiootikumi on palju suurem. Ja teate mis, need supid on läinud hapuks. Need supid on läinud hapuks. Aga kas teeme ära loosimised, muidu me kuulame jälles neid teemas, et me ei hakka paper peal kirjutama, muidu lähebki ja lähebki. Ühesõnaga, tulge siis tõesti, meil on oktoobris veel siis üks koht saab sinna tulla, kui on, ma pärast siis vaatan aina. Meil on novembrisse mõned kohad, meil on siis Tartu saun, nüüd on ka suur küsimõrk, et kui veel keegi Rakverest tahab tulla, siis on see koht ka läinud. Ja siis pange endale üks asja kirja, pange nüüd suurte rasvaste tähtedega kirja, palun tee vabaks 14, 15, 16 märts aasta 2025, saad nuiata endale väga head jõulukingitust, mille tuleb Mokko selle laager. Seekord on kevadlaager suur ja jällegi detoksist ja lümfist ja igast asjadest. Kes on käinud järjest nendest laagritest, teab, et iga laager on erinev ja meil on nüüd väliskülalised ka hakkanud käima, mis on selline tegelikult nii kifte arutelusi tekitab. Absoluutselt. Näiteks me leidsime, et võibolla need hiired maksaprobleem oli alkoholist. Ei olnudki puhas katse hiired, lihtsalt olid alkoholikud. Ja teate, need, kes on need kodused salaalkohoolikud, ka need ma olen saanud ree peale, et kõik on saanud abi. Aga lähme Riina siis loosimisse. Lähme siis loosimisse, nii et ühesõnaga Marili Saaber, kes sina piilusid, et ma panin Winterriini sisse, siis tubli, sulle on siis see auhind.
aga ma loosiks siis üleüldse vastanute seast, kes selle, vot selle postituse all, kas sa saad palun vaadata, sest mina sealt ei saa vaadata. Et paneme siis ühe nime veel, kes saab teise uue tervise salvi pluss ehk ekstra. Nii, ma võtan siit kõik kommentaari. Jaa. Vabandust, vabandust. Siit mingi, võt see koht. Võts, ma teen kõik lahti. Ma panen jooksmada nüüd. Okei, okay. Nüüd see koht, võt nüüd. Okei, okay. Pille Keskküla. Pille Keskküla, väga hea. Pille sina pakkus küll piparmünti, aga ei, piparmünt on siin tegelikult juba päris mitmes kohas sees. No, lihtsalt seletasin ära, miks läksid need kamprid sinna juurde. Ja. Aga siis nüüd need, kes kutsusid seda eetrit aha kuulama, siis võtame siit ka ühe nime. Nii, ja no, mina ei tea, moment. Mina paneks selleks nimeks, võt nüüd, see on meie eeter, see on, ma võtaks Kadri Kriisi. Ma just tahtsin, et Kadrile võiks täna auhinna panna sellepärast, et või anda, et ta on nii tublisti täna rääkinud meiega. Ja tegelikult Kadril on, ma mäletan, kui Kadri minuga võttis ühendust ja see, vist on paar kuud olnud ühenduses, et tõesti, et see, kuidas tal foon läheb kogu aeg alla poole. Mm-hmm. Et seda on juba tunda, et kogu aeg läheb vaikselt. Et kui te laete siin kreiskad kogu aeg, siis oma see foon hakata niimoodi, kui toob siia ära. Ja siis me saame tööd teha. Muide, oktoobri laagris võtame veel ühe koha. See on see, et me räägime psühhosomaatikast, aga ma räägin teile natukene ka somatopsühikast. Sest et keha on alati kahesuunaline ja las see jääda sinna üllatuseks. Okei, okay, kuule, aga siis on done ja aitäh teile, nii et nüüd on säärane lugu, et Neli paneb meil tööriisile minema. Ja reedel. Juba läheb ära. Seega, kui teil on võlupoest veel midagi tarvis, tehke oma tellimused ära ja siis, siis ongi praegu kõik ja siis me näeme laagris. Jah, kes on Tartus, siis homme ja siis kolmapäeval ja neljapäeval saab Tartust asjuga. Mm-hmm. Aga võtke seda infot palun tõsiselt, et kellel on nagu seda abi vaja ja kõike sellist, et tulge palun kohtume, tulge üritustele, et sellepärast te saate küsida ja veel kord küsida. Seal te saate küsida päriselt neid pikki küsimuse, mis nõuavad aega teile vastata. Ja keha nägemist. Okei, okay, aga keerame otsad kokku ja sina paned sinna ilusti selle punase end live video ja aitäh teile. Tšau.